Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta ras selamat wari Minggu. Kerna momonta banci siperdiateken i bas WA grupta masing-masing setiap PJJ. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu, duana ia idilo guna ndemi dingen mpekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen japagia, puji Tuhan si perkelengi. Ia si nampangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni. I bas gelar Yesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Kuan-kuanen 4 ayat 26. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Kami Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si tersurat i bas kitab Titus bindu 2 ayat 3 seh 5. Bagenda katana. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage, ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kesempaten si niberekenNdu man kami, kerina anak-anakNdu, guna reh ersembah muji ras pebadiaken gelar Tuhan. Seh me paksana ate kami guna ndengkehken kataNdu si jadi renungen i bas wari enda, o Tuhan. Bereken man kami pengertin kerna kataNdu si nidengkehken kami, gelahna ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam man kami, o Bapa, pasu-pasu kemahenNdu si nehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda, tersurat i bas Kitab Masmur, bindu 131, menaken ayat 1 seh ayat 3, bagenda katana. Ernalem man Tuhan, Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatca kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap, bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena. Bage me pe damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Terjeng jenda katana. Syalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Salam sehat man banta kerina. Terkhusus man banta Moria-Moria se-GBKP, i japa pe kita ringan, khusus ka Moria GBKP Runggun Medan Putri enda, selamat hari ulang tahun man banta si pe-63 tahunken i bas tahun enda, tepatna tanggal 16 Oktober. Dibata tetap si masu-masu Moria i japa pe ringan. I bas Minggu Moria enda, si jadi tema man banta e me, Nande si mereken kedamen. Nande si mereken kedamen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna kedamen, ngerana kita kerna damai sejahtera, ntah pe syalom, enda e me kap jadi perayaken kerina manusia. Enda jadi perayaken kerina manusia. Sebab adi kedamen ningen e lit i je ketenengen rukur, Lit i je keriahen, bage pe lit i je kemalemen ate. E maka kai si iukuri, kai si icakapken kita, kai si idahiken kita, kerinana enda tujunna gelahna banci kita ndatken kedamen. Jadi enda me jadi prioritas, enda me si jadi perayaken ras pe malem ateta adi nggeluh kita i bas kedamen. Tapi amin bage gia, perpulungen si nikelengi Tuhan, melala ka nge kepeken faktor si erbahanca kita la ndatken kedamen. Bahkan sadar kal kita maka terbatas kal kengasupenta i bas nggeluh ngelakoken tah pe ngaloken kedamen e i bas doni enda. Terlebih-lebih perpulungen si nikelengi Tuhan i bas masa pandemi COVID-19 enda. Dandu enda sada perbeben, sada situasi si erbahanca makana seolah-olah kedamen e enggo lanai lit i bas kita. Awal-awalna mbarenda ma bage, lang genduari enda enggo ka kita mulai beradaptasi, enggo ka kita mulai terbiasa dengan keadaan enda. Lang situhuna pandemi enda melala kal nge faktor-faktor si mempengaruhi kedamenta. Ih, lanai kal bagi si mbarenda ateta. Sebab kerina aspek kegeluhenta ipengaruhi ma bage kerina, ya, ekonomi, kesehatan, si debanna kerina, bahkan i bas rumah tangga, semakana banci saja mempengaruhi ku bas kedamen. Engkai katawarilah maka banci ka bagi si mbarenda, bagi si mbarenda ateta rusur, me bage. Jadi banci saja, melala faktor si erbahanca makana kita lanai nggeluh i bas kedamen. E maka adi arah temanta sekali enda, nande si mereken kedamen, ntah pe orang yang memberikan rasa damai, kedamaian, harus lebe ia pe enggo merasa damai. Ia pe enggo merasa teneng. Ia pe enggo leben merasakan damai sejahtera. Maka ipengasup ia guna mereken kedamen e ku sekelewetna. Bali bagi Mazmur Daud enda, Mazmur si itulisken Daud enda, igejapkenna perpulungen si nikelengi Tuhan i bas pengakunna enda, maka ia ndatken kedamen hanya ketika ia ernalem man Tuhan. Enggo kualoken kedamen, aku merasakan damai sama seperti seorang anak, ya. Sekalak anak si lit i bas ampun nandena, nina. Bage me pe damaina pusuhku, nina. Lang situhuna latar belakang Daud enda, ia lit i bas pusuh ntah pe perasaan yang tidak damai. Engkai makana la damai? Erkiteken lit sada perbeben ntah pe kiniseran si nialamina, iderpa ia persoalen. Lit kalak si memfitnah ia. Orang yang terdekat dengan dia memfitnah dia. Ituriken kalak si deban, maka Daud enda kalak si muas kekuasaan, rangap kekuasaan, ntah pe banci ikataken, ya, la mehuli i bas ia ngelakoken kegeluhenna. Melala kalak si nggombang-gombangi ia, melala kalak si erbahanca makana pusuhna lanai dame. Dia dianggap muas kekuasaan, ngayaki kekuasaan-kekuasaan si lit i bas doni enda. E maka megi-megi si e banci igambarken maka Daud lit i bas situasi yang tidak damai. Orang-orang yang terdekat dengan dia, ya, kalak si ndeher i bas ia pe enggo lanai jadi teman, enggo lanai banci, ya, nehken si mehuli igejapkenna i tengah-tengah kegeluhenna. E maka pengakunna man Tuhan, "O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang, la kuayaki perkara-perkara si metahatsa kuakap, perkara-perkara si mbelin," nina. Ertina dengan kerendahan hati man Tuhan ngenca iakukenna enda. Yakin dia bahwa alamat yang tepat itu hanya kepada Tuhan. Ernalem halaman Tuhan itu adalah alamat yang paling tepat. Maka katakenlah, "Oh Tuhan, aku la meganjang ukur. La kuayaki perkara-perkara. Iakukenna man Tuhan dengan kerendahan hatinya." Aminna gia nterem kalak si mungkin encakapken kerna si la mehuli i bas ia, bahkan memutarbalikkan yang sebenarnya. Tapi man Tuhan iakukenna, jenari dame iakapna pusuhna. Lang adi secara manusiawi, memang labo dame pusuhta adi lit kalak si ncekuraki kita, adi lit kalak si memutarbalikkan kebenaran nandangi kita. Me bage, lo dame siakap. Bicara la pe sibegi secara langsung tah cikurak nge ia darat ah, kita labo siakap dame. Tapi pang Daud ngatakenca dame kuakap, puas dingen dame kuakap, erkiteken aku ernalem man Tuhan. Ya, iibaratkenna kedamen e, ya, kedamen e si ialokenna i bas Dibata nari, desken bali ras kalak anak dame iakapna i bas ampun nandena nina. E maka adi siperdiateken pe i bas kegeluhenta dahndu, payo kal si ikataken Daud enda me bage. Di pangkuan sang ibu, anak mendapatkan ketenangan, anak mendapatkan kedamaian. Bicara uga pe ndai, ntah melasna, ntah ngisahna akapna, ntah muas ia, melehe ia, ya. Tapi ketika dalam dekapan sang ibu, dia merasa nyaman, dia merasa tenang. Ntah uga gia ndai ia darat ah bage, ntah uga ndai ia iganggu kalak, ntah uga gia ndai misalna dia tidak mendapatkan kenyamanan, tapi ketika dia dipeluk, ya, i ampun nande, i ampun nande e me sekalak anak ndatken kedamen. E maka payo kal si ikataken Daud enda, adi siaplikasiken ka i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi enda iibaratkenna, begitulah kebergantungan kita juga dengan Tuhan. E maka katakenna, "O Israel, ernalemlah man Tuhan genduari nari seh rasa lalap." Ya, pasti kamu akan mendapatkan kedamen. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu arah gambaren si ibahan Daud enda, terlebih-lebih i bas Minggu Moria enda, tentu banci ka sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta. Enggo nge bagi temanta ndai, nande mereken kedamen, adi pada umumna bali nge bagi si ikataken Daud enda. Tapi adi sitarik ku bas kegeluhenta, enggo nge kita, terlebih-lebih pernanden, enggo mereken kedamen i tengah-tengah kegeluhenta. Adi arah pengertin kata me bage, adi arah pengertin kata nande, ingan tertande, ingan tunande, sandaran, ya, tiang yang kuat, ya, menopang. La kin kapndu enda situhuna jadi sada tugas dan peranan yang sangat berat man banta sekalak pernanden, Moria, ya. Ketika sekalak pernanden lanai menjadi sandaran, lanai jadi ingan tertande, ya, berarti jabu e pe lanai mehuli. Jabu e pe lanai banci ipertahanken. Tapi ketika kita menjadi sandaran, kita bisa menjadi tiang yang kuat, rumah itu tidak akan pernah roboh. Ya, bagi lit lagu kor pernanden me bage ibu-ibu, katakenna, "Seorang ibu yang baik, ibu yang mulia." Seorang ibu yang baik itu adalah harapan dari semua orang yang ada di tengah-tengah dunia ini. E me arapen kalak kerina, me bage adi pernanden ya, kuakap adi isungkun pe Mamre, KKR, bage pe ras Permata, adi isungkun kuakap mempunyai ibu yang baik, mempunyai ibu yang memberikan rasa damai, itulah yang kita harapkan di dalam kehidupan kita. E maka, apakah kita Moria-Moria enda enggo mereken kedamen i tengah-tengah jabunta lah lebe? Jangan-jangan kita ka nge enda si erbahanca turah sinanggel, me bage, jangankan memberi damai, bas kita pe langa bo lit dame e. Bas kita pe langa lit dame e, kita pe serbut denga nge perukurenta, langa bo banci kita mereken kedamen i tengah-tengah kegeluhenta. Terlebih-lebih i bas masa si genduari enda, perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas masa si genduari enda tentu masa pandemi COVID-19 si seh asa genduari lenga ngadi, bagi ningku i bas awal ndai, lenga bo melala nge enda si mempengaruhi, terpengaruh erkiteken pandemi enda ku bas kegeluhenta. Ya, lanai bagi si mbarenda, ya, baik dari segi ekonomi, segi kesehatan, bage pe i bas pendahin-pendahin, kerina berpengaruh, me bage. Apakah di tengah-tengah situasi yang sulit ini, di tengah-tengah situasi yang sulit ini, kita masih bisa memberikan kedamaian? Lang adi bas suasana si tenang nge la lit perbeben je makana kita damai, biasa denga kap e. Tapi adi i bas masa-masa sulit, bas masa-masa dem alu kiniseran, persoalen, ngasup denga kita dame, ngasup denga kita nggeluh i bas kedamen, e kap makana kedamen e luar biasa me bage. Lang adi i bas masa tenang-tenang saja, enggo kap pasti dame. Tapi ketika dalam situasi yang begitu sulit, ngasup denga kita maba kedamen, i je berarti ada kedamaian yang luar biasa. E maka, adi siperdiateken genduari, dahndu adi la kin nande maba kedamen, dahndu banci nge enda i tengah-tengah jabu pe lanai mehuli. Sieteh genduari, melala bas media sosial, pernanden enggo jungut-jungut ia, enggo darah tinggin ka ia erkite-kiteken pelajaren online si lit i tengah-tengah proses pendidikenta genduari. Me bage, kin pe memang adi i bas masa persekolahan si normal, enda iendesken nge man guru guna ngajarisa, e maka adi genduari enggo sepenuhna kita pe ndai enggo latih siakap erdahin, ituntut ka kita mendampingi anakta guna erlajar, janah kita ka pe jadi guru i bas rumah. Me bage. E maka lit nge istilah katakenna anak-anak belajar daring, orang tua ntah pe nande darting nina. Enggo darah tinggin, kai kin maka lang. Lo enggo sigejapken betul-betul bahwa ini sangat memberikan rasa letih, capek, stres kita. Me bage, anak-anakta pe stres nge ia setuhuna. Anak-anakta pe stres nge ia. Ya, adi isungkun, kuakap pangen kapna erlajar ras guruna asangken ras kita. Tapi uga ban bage ia kondisina, reh ka pe kita sebagai pernanden darah tinggin ka kita, stres ka kita ngajarisa, me bage. Ia Pancasila pe la teh ko ninta ka, me bage. Sibaba ka rusur egonta, sibaba ka rusur naik tensinta, tah pe merawa-rawa emosi kita guna ngajari ia. Ia pe kin pe stres nge. Ia kin pe lo merhat bage situhuna. Tapi uga kita banci ya, labo dalih memang kita memberikan kedisiplinan kepada anak-anak. Tapi uga i bas situasi sulit e, i bas anak-anakta si stres ia, ntah pe tertekan ia dengan bagenda harusna situasinta misalna. Kenapa kita tidak menjadi pembawa damai man anak-anakta? Kita ka si menyejukkan dia. Desken sanga ia kitik denga mbarenda, sanga ia bayi, me si abin, me bage, si pangku, si angkip ia, me bage. Man, ras kita nge idatkenna rasa aman, rasa nyaman, rasa damai. Engkai makana i bas situasi enda, la ka bage si ban, ntah la gia ia si pangku, tapi kita berikan kata-kata yang menyejukkan. Ih, yang mana kam nggak tahu, nakku? Mari kuajari, aminna gia la sieteh, me bage. Tapi paling tidak la sitambahi ukurna gulut, la sitambahi stresna, tah pe tekanan-tekananna. Ya, paling tidak la pe terjawab kita, misalna la kita beluh ngajari ia, tapi adi ras kita malem atena. Meriah ukurna enda lang. Enggo ka pe ia latih akapna, jangan min di rumah mama atena ka, me bage, latih kang, latihen kang kapna di rumah kita misalna. Akap kami enda hanya sebagai contoh, me bage. Terlebih bas perpulangenta pe bage ka, ia pe enggo latih kapna erdahin, adi gelgel asenda, kudatken genduari enggo reh kurangna nina, uga kita sebagai ndehara mampu ka memberikan kesejukan. Kita ka si paling tidak la nambahi si nanggelna, me bage, la gia kita mereken solusi, la gia kita mereken jalan keluar, paling tidak kita tidak menambahi stresnya, tidak menambahi tekanan. ya, si lit i bas ia, perukurenna si serbut genduari. Enda lang kita ka si nambahisa, ma bage ia pe enggo gulut ukurna, kita ka si lebih erbahanca gulut misalna. Ya, aminna pe kita pe latih nge siakap perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita pe tah latih, tapi ada kalanya kehadiran kita memberikan kesejukan, ketenengen, gelahna malem ate isi jabunta. Tentu, ya, erbage-bage pengalamen si enggo sialami, tapi enda kerina erbahanca makana kita mampu melewati ujian-ujian ini. Kesabaran kita ras pusuhta si ernalem man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, kerna gambaren nande si mereken kedamen enda pe ituriken ka i bas kitab Titus ndai. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban. Bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen geluh badia. Lit me kuakap pernanden la bage, me bage doyan cikura, ya, la keleng tena perbulangenna ras anakna, bage pe la ia nggeluh alu badia, ya, la pakekenna kulana enda, ntah pe dirina enda alu kudus atau pe badia, ya. La ka ia ngalakoken uga tugas ras tanggung jawabna sebagai ndehara. Seh makana enda jadi persinget, me bage. Enda jadi persinget sebab seorang ibu yang baik, ya, nande ketika nggeluh ia ernalem man Tuhan, menjadi tiang doa i tengah-tengah kegeluhenna. Ipala-palaina ngelakoken si bersih, si benar, bage pe si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. I bas invokasio katakenna, "Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina." Jadilah kita moria-moria si pentar, si bijaksana i bas kita ndalani kegeluhenta. Ya. Sebab melala nge enda, ya, erbage-bage faktor si mempengaruhi, ya. Ndai mungkin kita memberikan kedamaian, tapi erkiteken situasi enggo lanai bage sidalanken. Tapi i bas renungenta sekali enda, dikunekenca uga pe perbeben e, situasi e, tapi kita tetap menjadi tiang sandaran ingan tunande si erpala-pala kita guna ndalanken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe man bandu kerina perpulungen, ya, labo hanya man Moria saja. Ya, tetaplah Tuhan tetap menjadi sandaran kita. Tuhan tetap inganta guna ernalem bagi pengalaman Raja Daud enda ndai. Selamat hari ulang tahun Moria. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Bapa si ni Surga, enggo ialoken kami katandu wari enda. Pengasup kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Gelah kami pe tetap ernalem man Tuhan, bergantung man Tuhan, sebab i je ngenca idatken kami ketenengen ras kedamen i tengah-tengah perbeben kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, sue ras Minggu Moria bas paksa enda. Jadikenlah moria-moriandu tetap mereken kedamen i tengah-tengah jabu-jabuna, bage pe i tengah-tengah doni enda. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur tersurat i bas Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Iherta nehken persembahen, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man bana, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Enda me kegeluhenku, kuendesken man bandu, Tuhan tetap nemani geluhku. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, erkiteken lias ateNdu si tetap igejapken kami, erbage-bage pemere ras pasu-pasuNdu ialoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Tanda pengataken bujur kami, o Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahen kami, dingen iendesken kami ku adep-adepenNdu. Alokenlah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur kami enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe guna pembarken beritaNdu si meriah ku belang-belang doni enda. Ajari kami makeken pemere Tuhan si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peratenNdu saja. Pasu-pasu kerinana perpulungenNdu, o Tuhan, khususna i tengah-tengah runggun Medan Putri enda. Kam tetap si ngkawali kerina kegeluhen perpulungenNdu. Mulai anak-anakNdu si kitik denga, KAKR, Permata, bage pe Mamre, Moria, bage pe orang tua kami Saitun. Pasu-pasu kerinana perpulungenNdu, Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhenna i bas doni enda, baik i bas persekolahenna, i bas perkuliahenna, i bas pendahinna, i bas usaha-usaha si nilakokenna, bage pe i bas aktivitasna si deban. Tek kami la terligen mataNdu natap nandangi kerina perpulungenNdu, Tuhan. E maka tek kami maka tetap itemani ras ikawaliNdu kegeluhen perpulungenNdu. Terlebih-lebih i bas situasi pandemi enda, Tuhan, tek kami maka Kam ngenca ingan kami tertande, ingan kami guna menggantungkan erbage-bage kiniseran ras perbeben kami. E maka pegegehi kiniteken kami, Tuhan, pegegehi kiniteken perpulungenNdu, gelah man bandu saja kami tetap ernalem, seh pagi paksana makana perbeben enda pe banci bene i bas kami nari. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit paksa enda. Kam si masu-masu kerinana perpulungenNdu, Tuhan. I bas kote daging kulana paksa enda, erpengarapen kami gelah Tuhan tetap si nemani ia, si mereken man bana kinigenggенgen kesabaren, gelahna ialokenna kesehaten si rehna i bas Kam nari, tetap semangat ia i bas nggeluhken kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina dahin-dahin gerejaNdu, program-program si bakal ilakoken kami pe, si enggo iaturken i bas gereja enda. Kam si masu-masusa, Tuhan. Kam si tetap mereken man kami kerinana ukur si ersada arih, gelahna banci kami mendukung kegiatan-kegiatan si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Pegegehi ras bereken kepentaren kerinana serayan-serayanNdu, Tuhan, guna banci ndahiken dahin enda, alu tetap kerjasama si mehuli, bage pe tek kami, Tuhan, si mereken kepentaren guna ngelakoken pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Bapa si ni Surga, endesken kami pertoton kami enda ras persembahen kami ku adep-adepenNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende. Adi ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate, je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Adi ras Yesus lanai aru ateta, darami kerajanNa, dalanken si ngena ateNa. IcukupiNa kerina si perlu banta, mbelin kap kuasa ras kekelengenNa banta. Malem me ate, je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, mari ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i ja kataNdu enggo isehken kemahenNdu pendeta kami man kami kerinana ngawan perpulungenNdu. Erpengarapen kami, Bapa, maka kataNdu si isehken pendeta kami enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terlebih-lebih kerina ngawan perpulungenNdu, Kam si masu-masusa, maka amin pe kami lenga banci ras-ras hadir i bas kebaktin Minggu kami ku bas rumahNdu si badia, kami banci megiken janah banci pe makeken kataNdu si isehken pendeta kami i bas wari si sendah. Bujur ning kami man baNdu, Bapa, alemi Kam salah dosa si ibahan kami, gelah kerina pertoton kami pe la terhalang man baNdu. Erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, isehken kami pingko-pingko kami enda. Amin. Runggun gereja ngataken selamat wari Minggu man banta kerinana. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.